A mboge sai. A mboge sai. A mboge mayoña sai, sai i mbok. Ngugi wa Thiong'o a yé ntila kaat nu a gwééne i litén li bon ba Kikuyu i loñ i Kénya i ñwii 1925. Sango Ngugi a yé ki malét nkeñi nu a niiga i bisuklu bikeñi bi Amérka. A yé ki ntila kaat nu bisu i pes i likôl li Afrika le kaat ni hop i Ngisi i bipam i biloñ bi bakana. Sango Ngugi a ntila ngandak i bikaat ni hop i Ngisi, bile bi nhoñ bi bi nhee ni nkoñ isi wonsôna. Kayéle hiki ñwii a yé a ba i loñ i batila bikaat bet ba nsôkna mayéga ma Nobel i matila. To hala kii a yé ki je mayéga ma Nobel. Ndi ibôdôl i ñwii 2036, Sango Ngugi i bi téé matila ni hop i Ngisi. A bôdôl tila ni hop wé le Kikuyu. Ngandak i nkal le bakana ba ñunbene Sango Ngugi inyule a téé matila ni hop i Ngisi. Inyu kogse nye, bakana ba kit le Sango Ngugi i ga kôs bé mayéga ma Nobel i matila. I ñwii 2026, Sango Ngugi a pémés kaat yé i bisu ni hop i Kikuyu, a ôô ki yo jôl le Ngahika Denda. Ni hop i nsaa, hala a nkobla le M'a bii we i ngéda m'a gwés. I kaat i Ngugi ini i nyelel maboñok mabe ma ngomin i Kénya, jon ngomin i Kénya i ha nye i mok. I ndap mok nyen Sango Ngugi a tila kaat yé i yônôs iba ni hop i Kikuyu, a ôô ki yo jôl le Caitani Muharabani. Ni hop i nsaa, hala a nkobla le Satan i mbasa. I ngéda ba bat Sango Ngugi inyuki a ntéé matila ni hop i Ngisi inyu tila ni hop wé Kikuyu, a timbhe le, I ngéda u nigil mayisne ma biloñ, u nôgda le i biloñ ba bi yééne bi bé nyégsaga i pot mahop ma biloñ met ba bi yééne bo. I biloñ bi bi yééne bipe, bi bi yan mahop ma ba ngwélés, ba sôñga ki le mahop ma ba ngwélés ma pôda. Jon i mayisne ma biloñ, i ngéda man Afrika a nigil i pot i hop ki bo Ngisi, hala a yé yigil i hôya hop wé, hala a ngi kenek ki ni bisu ke bol len. Sango Ngugi i nke ni bisu i kal ki le, Hop i yé isi i gwét. Ba bi gwélél mahop ma Afrika inyu jôs bon ba Afrika. I ngéda mayisne ma biloñ, ba gwélél mahop kii makoñ ma gwét. Nlélém kii bon ba Panya ni bon ba Portugal ba boñ i ngwel i mbok i Amérka, nlélém ki kii Pulasi ba boñ i Afrika ni i Vietnam. I ngéda Sango Ngugi a nkal le, Hop i yé isi i gwét. Hala a nkobla ki le hop woñ u ntat mbok, kayéle i loñ tole i mut a nimis hop wéé, a nimis yak mbok yéé. Jon i ngéda bakana ba yééne Afrika, jam li bisu li bé le ba sôñga mahop ma Afrika. Sañgô Ngugi i nkal ki le, Bakana ba yé maséé lôôha i ngéda ba ntehe bon ba Afrika ba mpot mahop ba biyigle bo ni kadba ki le ba mpot mo lel bakana bomede bet hop. Hala a yé ndik inyu mahol ma hop ma bôt bet ba bi yééne bés. Sañgô Ngugi i kalak ki le, nson u mbuu u nke ni mahol ni mahedga. Mahedga mon ma nti hiki jam mut binam a mboñ niñ. Mbok ni nson u mbuu bon ba yé belesin i mahedga. Jon ngandak i yé le matila ni hop i Ngisi i nkena bé mahoñol to mahedga map ni bisu. A mboge say, a mboge say, a mboge mayoña say, say i mbok.